Bonjour, nègre dévoué. Je peux pas bosser sur le bouquin aujourd'hui, je suis trop malade, je tousse. Vous êtes malade? Ou vous avez la gueule de bois? Parce qu'au lieu de tousser, vous avez dit « je tousse ». Et vous m'avez laissé un long message vocal hier soir. Ouh, c'était terrible. C'était d'abord une respiration bruyante, comme si vous escaladiez quelque chose, puis j'ai entendu comme du métal qu'on démonte. Et après des grognements, comme si vous tiriez quelque chose de lourd sur une longue distance. J'ai rien dit de compromettant, n'est-ce pas? Aussi compromettant que cette question? Non. Tant mieux. Bon, voici une règle. Vous ne devriez jamais écouter les messages que je laisse sur votre boîte vocale. Je commence à me saouler à quelle heure? Midi? Ouais. À la prochaine. Hé, mais on avait rendez-vous, je vous signale! Oh, ça alors, un acteur qui manque à ses obligations. Bienvenue à Hollywood, ma petite. Vous voulez dire Hollywood? Vous avez vu? Quelqu'un a volé le dé du panneau. Je tousse, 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 porte qui claque. Ah!